Орны бөлек өмірде туысқанның, ең ғажап күн, солар мен ұғысқан күн. Қиын сәтте сен үшін жігерленіп, туысқандай қолына туыстардың. Ол жандарсыз қараңғы күнің анық. Туыс деген тілекші ұлы халық. Отбасында қуаныш бола қалса, жетіп келер үйіңе гүлін алып. Сыйластық пен әркімнің қалараты, тек сол ғана жалғанның ғаламаты. Туысқан мен тату бол деген бір сөз әкеміздің мәңгілік аманаты. Аман болсын әрқашан туысқандар, туысқан мен ешқашан ұрыспаңдар. Бір туысың, ол сенің бір қамалың, сол қамалды құлатпай, түк ұстаңдар.